to Pherangke pini Langkaijan hemaritok bi Langkaijan habar hemaritok bi arong alo nang itu media korti teman angajo papen nang itu nang tong nun thega pot napen nang itu apor nang chipen ke bang thega pot ni itu mai Langkaijan hemaritok bi arat atum pen nang itu kardom pa jolo kardom si pipo se ni tum pini nang itu han lapan atok se tame nang jo phanang kok ma plote jasemet kedam tang 2021 aningkan nilitum han lamding forest tumpen dakpen thorang po pora nilitum han alu nang palelo ate notice nang palelo hala suhut eviction hala suhut eviction bangke nilitum jasemet karbyang long autonomous council ke thegi ding lapen karbyang long ham phanga song edoan atum nang chirap chitudun pen hala suhut bangke eviction along nilitum jokpon chilo sitame hala so reference and pen non puthot 2025 aningkan sitame non hejong chiklu yon joni aprang puthot lamding forest ate hoja district pen wangsi ni tum han Langkaijan hemaritok biarong alo wang pen latum nang ther nang hapon lo nang nitum dak pen thur nang po dam nang po athe nang nitum han ke kedam tang 2021 aningkan notice nang pielo non bang kya phong nang pidek thelo asinang nitum dak pen dam nang po sayok je nang nitum yong si thur the plote ni nitum si wang pen sin ang thari nang kok po nang odang kok po sin ni nitum nang ther nang hap tikang lo asila sobo thak jasemet karbyang long autonomous council lapen authority tum han nitum chuni rigang tunga bangke la sobo thak kedam tang 2021 aningkan kosom sinang nitum nang cherap dun ma lapson thot nitum han non kibang chia por mate non nitum kisunga por hotme puthot nar jab dun thunai athe ladak ke nitum hodai district lapen karbyang long district border long sido nitum la so bangke chihok tung te je nitum bangke dake hodai district sido nitum bangke karbyang long sido pugini nitum kai kita ningthur thip sido lapen akisung apong tin tame nitum karbyang long autonomous council an chuning ripon lo even people sin nitum da karbyang long along sido pu kachihok pon loplo tin nitum kidam tang ningkan thokep trokep aprang ben siladang dolo rong na chukim lo antame nitum 1988 1996 97 aningkan nitum karbyang long autonomous council mate land and revenue department pe jami hala so aningkan nitum potana pipon lo hala so potano nilitum longdo nilitum approve kado we dolap mana paklang po la sonsi la so aputhak nilitum same chipaklang pono hoja district tum han hala forest lamding forest kibang tum han lai potas chipaklang no su no stame hala tuma ki krojia phana ning hang hedat asi jasamet nili puthot chuni ri phang tung ke karbyang long ham phanga song doan ke the ki ding lapen karbyang long ton mos council kachari ke the ki ding alang litum kado we tame so bang rd na enun vek nangi lapen nitum ladak jong si thur nang ji protein nitum na lo dampo athe dak nilitum ningkan phokep trokep so selo ge dotang bari bathung kangchu tang sai delo nge non ladak pen thurangi protein nilitum kodak lo dampo kodak lo chitarek po lapen e methang karbyang long hawar jong si methang ho komane hojai district pen komane lamding forest pen nang kiwang sidang ka tharli plote idum kona lo dolang ende haladak karbyang long jong si chidolong le plote hojai district ni nitum ge pati bok dai phange achan asata achan samelo nasi ako methang adim lage methang si chido long vek nang po nasi nilitum jasemet la so kisung along pajok pe rd nang enuni ke karbyang long autonomous council ake hai cm dr tudiram rohang alang lista me la so ba ona na bori pidonang po nasi pini ladak nilitum press meet ke pha long nang chatong don KSA fu difu district committee alang li tamang nang chatong don do alang li penle alang li phan same thithini aninge pona alang li han support kan karbilo chale song apen dak himaritok bi Langkaijan area himaritok bi arat atum so Pherangke Amei ke phalong Pherangke atum apora teng pen sunang pale thek pot Pherangke phan churu people par piglo sipini la so Pherangke Amei kui postin litum ke phanang kong ma plotang te lake kedam tang 2021 aningkan 2 November ni lamding forest atum ladake hemaritok biarong long labang ke lamding forest area lasi nang ni tum ke ladake dolong li pu asi sim notice nang palelo eviction notice akan jong si nang tum thu the pulote ni tum mangi sai jogje pen eviction nang kok pu hola so ningkan ni ladak arat atum phan adon tin aso nang palelo hola so nang pale ateng pen alang li tum kadu gawe tum KSA pen chenglok hamphang song don phan than pa chini si hamphang song atum
วางเป็นกุศลศิลาดาการเบียงลงเลยลำดิ้งฟอเรสต์ตุ้มแล้วส่วนเอเวกซอนโนติสนังพาลีลงปอบมาปูนังเจนังฮุมรีโลแล้วส่วนนังฮุมรีเต็งเป็นลาดาแกลำดิ้งฟอเรสต์เคลีดาแกการเบียงลงอาเทลาดาแกคุปโอซีตุ้มการเบียงลงปูกิปูมาปูลตั้งเดลาดาแก1996อันนิงกันเป็นเจงล็อกเป็นงานอาราดตุ้มพันการเบียงลงตุนัสคอนเซลตุ้มลงเลียปตากิปีดูอันพาร์ตาLadakh ke Charlie hin laso paching thuria phan Langkaijan LP school pustame 1982 ningkan laso LP school nang pilo laso teng benitum Karbenglong Tanas council phan pulo Ladakh Karbenglong Ladakh Lamding forest area kali lasi council atum sodak pen laso vexona notice nang pali potke nang nitum hojaya atum han chingki nai pos laso teng pen nitum holaso churu nangi ake hai tuliram longhang mangge hojaya SP ke hai pan langli lamring pen si phone pen si call pu mas tame hola suhut phone call pen laso election notice nang pali tame election banke hosot banke jok chidlo office tame hola so reference en pen non 2025 aninkan uthot lamding forest atum padak alam pen nang dadak nang tum do thulong lelo hola so notice nang pali elo pu ko non nang pu thu banke dili tu banke nang hutu haglo lasi pini laso press meet pen nitum Karbenglong Tunas council han chuning rilo je kebang jilangar ni laso rongjong si puing samjin pen do thak long nai pulotang te nang nitum la hoya bangke nang thik pameka nang punon bangke atel laso hoy nang thik pameka kia joine si pini sitame la landing forest atum ladak ni tum bimpu nang kechipu ajakong to koglo sitame ladak laso kupi si nang kecil pulang problem apa teh lagi council atum ahoy adu ke thik pame me join lo la sini tum Karbenglong Tunas council apan la Karbenglong lapen hojai district a border bangke non prabjin pen thik nang pupusi nitum Karbilo char song lapen Langkaijan Arat atum Karbenglong Tunas council apan chuning lo lapen nitum non laso press meet ke phanang kok bangke nitum lapuna thu garo arong erong do hola dak bangke already latum mane hem phenu damelo se hola dak phenu dam det pen non geli tum handa nang ot thu derna pula so kachi phere donang koklo athe hola so hotame notice dang nang pale roga joini asini tum council phan batai lo chuning ri lo ake hai Dr. Tuliram nang hangta kai da ningjewer Karbenglong ke 10,334 square kilometer along leke Jujeng Bajir ta akaprega district phanke pipe pu kaida ningje ber lasini tumta ningche thedo rabjin ben laso Karbenglong lapen hojaya border bang nang thik pipu pusi ningje thelo Kalau tu apa ni bang apa dia, la tu suka tai hen dam tu ni bang apa tu nong dia dah. Jadi semua tu nang kalau pada tu bang, pada tu orang, ya tu dam ni ada thang dia. Jadi ni kalau aku nak thang tu. Pasal cik lo sih kau yang? Tu tidak cik lo bang. Pai cik lo. Pai cik lo.